Halo guys, kali ini aku mau review keyboard AMOLED XTS 690. Keyboard ini meskipun murah tapi tidak murahan ya. Kualitasnya lumayan bagus, banyak fitur-fitur yang menarik. Coba kita lihat di sini. Ya ada 300 tone dengan bermacam-macam suara dan mixer, volume, tempo, transpose, VB, dual tone, split. Nah ya, nah sekarang lagi default nih grand piano. Lalu apalagi kita lihat ada memori M1, M2, M3, M4, dan piano defaultnya. Nah, ini ada rhythm 300 ya. Kita bisa belajar juga learn 1, learn 2, learn 3. Ada demo juga tuh start, stop, fingered, chord type, ada metronomnya, rhythm. Oke, sekarang kita akan coba satu persatu ya. Tone yang pertama, coba ini grand piano default. Volumenya ini ya, bisa dikecilkan, besarkan. Kita lihat dulu. Oke, dengan sound 000, suara grand piano default sekali ya. Di sini saya tekan tombol sustain ya biar lebih enak. Lalu suara kedua ada color percussion dari 008 sampai 15. Kita cari yang angka pertama saja. Misalnya careless. Nah, suara yang ketiga ada organ juga ya. Lalu berikutnya ada gitar dari 024 sampai 031. Lalu berikutnya ada bass dari 032 sampai 039. Berikutnya ada string atau timpani dari 040 sampai 047. Itu adalah violin yang dari 040. Berikutnya ada ensemble and chorus dari 048 sampai 055. Berikutnya ada suara brass, trompet, lalu ada suara lead, kategori lead ada 064 sampai 71. Soprano.
ada pipe, kategori pipe. Berikutnya synthesis of tonic school. Oke, next ada synthesis tune dari 088. Next ada synthesis effect dari 096 sampai 103. Oke, lalu next ada folk instrument. Kategori folk instrument dari 104 sampai 111. 101 itu sitar namanya. Lalu kategori berikutnya ada percussion. 112 ada Tinkerbell. Lalu kategori berikutnya adalah sound effect dari 120 sampai 127. Fruit nose. Unik sekali ya. Lalu ada percussion board kategori selanjutnya. 128, 128. Suaranya seperti itu. Selanjutnya ada rhythm electric piano. Lalu berikutnya di nomor 130 ada baritone cellophone. Lalu berikutnya 131 clean piano. Dari 132 sampai 299 ada word instrument ya. Yang terakhir 299 kita coba synthesizer. Selanjutnya kita akan mencoba rhythm ya. Gimana caranya rhythm? Kita tekan ini. Coba cari ini beat yang pertama. Beat biasa aja ya. Beat soul. Dari 66 sampai 22.
ada lyric musik, ada beat dance dari 030 sampai 035. Berikut ada pop music dari 36 sampai 47. Ada beat house dari 48 sampai 56. Ada beat swing, rhythm swing dari 47 sampai 64. Berikutnya ada African beat. Lalu ada beat irama tango. Lalu ada rhythm rumba di nomor 80. Next ada rhythm samba nomor 95. Next ada rhythm polka di nomor 105. Next ada rhythm Asian music di 114 sampai 118. 114, 118. Ada rhythm waltz nomor 119 sampai 127. Nomor 128 ada modern rock dari 100 sampai 133. Di nomor 134 ada soul psychedelic. Nomor 181 ada new century. Seperti itu salah. 151 maksudnya. New century. Lalu di rhythm 158 ada modern dance. 163. 164 ada rock. Sampai 170. 171 ada classical ballad. 179 ada classical ballad juga. 180 ada pop swing. Sampai 192. 193 ada soft bossa nova sampai 202. Soft bossa nova 203 202. 203 ada tango pop. 208 ada beat rumba. 223 ada offbeat samba. 228 masih offbeat samba. Tadi nomor 229 ada rock beat sampai 235. Di nomor 236 ada country sampai nomor 242. Di nomor 243 ada nasional tradisional. Nomor 247 pop waltz sampai 255. 256 adalah modern soul
sampai 268. 269 adalah RNB sampai 278. Ke nomor 279 soft rock sampai 285. 286 adalah Afro Dance sampai 291. 292 ada Heavy Rhythm sampai yang terakhir 299.